Kple abosam tu kple wui mele mia si o. Míele aʋa wɔm kple abosam tu mele o. Fofo Mawue, Ɖela Yesue. Wo ŋutɔ va, wo ŋutɔ va wɔ aʋa na mí. Fofo Mawue, Ɖela Yesue. Wo ŋutɔ va, wo ŋutɔ va wɔ aʋa na mí. Míele aʋa wɔm, míele aʋa wɔm kple Abosam. Tu kple yi mele mía si o. Míele aʋa wɔm kple Abosam. Tu meli o. Fofo Mawue, Ɖela Yesue. Wo ŋutɔ va, wo ŋutɔ va wɔ aʋa na mí. Fofo Mawue, Ɖela Yesue. Wo ŋutɔ va, wo ŋutɔ va wɔ aʋa na mí. Míele aʋa wɔm. Míele aʋa wɔm kple Abosam, tu kple yi mele mía si o. Míele aʋa wɔm kple Abosam, tu meli o. Fofo Mawue, Ɖela Yesue. Wo ŋutɔ va, wo ŋutɔ va wɔ aʋa na mí. Fofo Mawue, Ɖela Yesue. Wo ŋutɔ va, wo ŋutɔ va wɔ aʋa na mí. Meɖe ku míado gbe ɖa. Tɔ nyuitɔ, Fofo Mavɔ, xɔ akpe le fiasi ya. Mía katã mída akpe na wò elabena ènye Mawu na mí eye nye etɔ nyuitɔ na mí. Wòe kpɔa mía ta eye gakpɔa mía ta le ŋkeke blibo la katã me. Dziƒo míawo nye si le wò afɔ te bena míagasrɔ̃ nu ke. Míebia bena Aƒetɔ, wò ƒe ʋua negadza wòaklɔ mía ŋuti le nu vɔ̃ ƒomevi ɖe sia ɖe ke míewɔ la me eye míaflu ŋkume abe ɖetifu nene. Míebia bena Gbɔgbɔ Kɔkɔe nekpe ɖe mía ŋuti ne míase nu yi ke míasrɔ̃ le fiasia la gɔme. Aƒetɔ ƒo nu ƒo to wò amesiamina dzi. Mía ame yiwo ke míele to dzi la, Aƒetɔ, míele eŋu la me. Wò ame yi ke nye Alfa kple Omega la, èdze egɔme, yi edzi wu nu nyui kple mí le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me, be ne míakpɔ ŋusẽdodo le nya la me. Akpe le Kristo ƒe ŋkɔ dzi míedo gbe ɖa míxɔe le. Amen. Amen. Chers frères bien-aimés, sœurs, frères en Christ. Lɔlɔ̃tɔ nɔviŋutsu kple nyɔnuwo le Kristo me. Nous vous saluons dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Míedo gbe na mi le míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ xɔasi la me. Que sa grâce, sa protection vous soit accordée tout au long de votre vie. Yeƒe amenuveve kpakple eƒe ametakpɔkpɔ negba go le miaƒe agbe dzi le miaƒe agbeŋkekewo katã me. Ce soir encore, nous allons continuer notre enseignement. Le fiẽ sia zi ɖeka la, míayi ɖe nusɔsrɔ̃a dzi. Et nous allons lire notre passage. Míaxlẽ nu le. Romains chapitre 1 verset 16. Romatɔwo ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui wuiade. Romains chapitre 1 verset 16. Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. Amen. Míaxlẽ nu le Romatɔwo ƒe agbalẽ eta gbã kpukpui wuiade. Eme nyawo xlẽ ale, Elabena nyanyui la mekpea ŋu nam o, elabena enye Mawu ƒe ŋusẽ si naa agbexɔxɔ amesiame si xɔna sena la, Yudatɔwo gbã kple Helatɔwo hã. Amen. Romains chapitre 10, verset 13 à 15. Car quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Comment donc invoqueront-ils celui en qui ils n'ont pas cru? Et comment croiront-ils en celui dont ils n'ont pas entendu parler? Et comment en entendront-ils parler s'il n'y a personne qui prêche? Et comment y aura-t-il des prédicateurs s'ils ne sont pas envoyés, selon qu'il est écrit? Ils sont beaux les pieds qui annoncent la paix, de ceux qui annoncent de bonnes nouvelles. Amen. Míaxlẽ nu le Romatɔwo ƒe agbalẽ etamewo kpukpui wuietɔ̃ va se ɖe wuiatɔ̃. Eme nyawo xlẽ ale, Elabena ame sia ame si yɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ si xɔa Aƒetɔ ƒe ŋkɔ dzi sena la, woaɖee. Azɔ aleke woayɔ ame si dzi womexɔ se o la mahã? Ke aleke woaxɔ ame si ŋutinya womese kpɔ o la dzi ase mahã? Ke aleke woase nya ne nyanyuigbeƒãɖela aɖeke mele wo si o mahã? Ke aleke woaɖe gbeƒã ne womedɔ wo ɖa hafi o mahã? Abe ale si woŋlɔ ɖi ene bena, Nyagblɔla siwo gblɔa ŋutifafanya kple nyanyui la ƒe afɔwo nyɔ loo! Amen. Ce soir, nous allons poursuivre notre enseignement. Le fiasie la, míayi ɖe míaƒe nusɔsrɔ̃a dzi. Nous étions sur les armes de Dieu. Míele nusɔsrɔ̃ yi ke nye mawumeme ƒe gbɔgbɔmeʋawɔwɔ ŋuti. Et la Bible nous encourage à nous revêtir de toutes les armes de Dieu. Eye Biblia le ŋusẽ dom bena míado gbɔgbɔmeʋawɔnuwo katã. La Bible nous révèle, comme nous l'avons entendu l'autre jour, que Jésus est venu établir le royaume de Dieu sur la terre. Abe aleke míese nyisɔ bena bena Biblia bena Yesu Kristo eva ɖiɖi alo ɖo Mawu ƒe fiaɖuƒe ɖe anyigba dzi. Et après, il a donné le pouvoir, l'autorité à l'Église, que lui aussi établit les églises sous l'autorité du Saint-Esprit sur la terre. Emegbea Yesu na hamea kple eƒe nusrɔ̃lawo ŋusẽ kple atikpakpa bena woawo hã woakpɔtɔ nɔ hameɖoɖo dzi le anyigba dzi le eƒe ŋusẽ me. Et lorsque Dieu établit son règne parmi les hommes, le diable aussi cherche à gouverner, à usurper la place de Dieu dans le monde. Nenemae le ale si Mawu ɖo eƒe fiaɖuƒe anyi le amegbetɔwo dome la hã la, Satana hã va di be yeagblẽ fiaɖuƒe ma dome eye yeaɖo ye teteƒe anyi yeagblẽ amewo dome. Ainsi, il a aussi organisé des armées sur la terre afin de contrecarrer le royaume de Dieu, les œuvres de Dieu. Nenemae wòɖo aʋakɔwo ɖe eɖokui xa dzi bena yeagblẽ Mawu ƒe fiaɖuƒea eye Mawu ƒe dɔwɔnawo hã dome. Et la Bible nous dit que les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Eye Biblia bena aʋawɔnu yi ke míesɔ le aʋa wɔm la menye ŋutilãmeʋawɔnuwo o. Elles sont puissantes et spirituelles pour renverser toutes les forteresses de l'ennemi. Gake wonye gbɔgbɔmeʋawɔnuwo, wosesẽ ale gbegbe bena wòagbã futɔ ƒe mɔ sesẽ ɖe sia ɖe ƒu anyi. Donc, en tant que chrétiens, lorsque nous sommes sauvés, Jésus nous a libérés des ténèbres et à la lumière, il nous a conféré toutes les armes afin que nous puissions être capables de mener la lutte, le combat et vaincre le royaume des ténèbres. Ke míawo abe Kristotɔwo ene la, aleke míkpɔ ɖeɖe tso woƒe asi me alo Kristo ɖo mí ene la, Kristo na mí atsɛkpakpa azɔ bena míayi ɖe aʋawɔnu siawo zazã me eye míaɖu wo dzi awɔ aʋa kpli wo. Nous avons commencé à énumérer ces armes. Nous avons parlé de deux armes. Nous avons parlé premièrement de la vérité. Eye le nusɔsrɔ̃a me la, míelé nyateƒe alo gbɔgbɔmeʋawɔnuwo ɖe asi. Gbãtɔ la, míeƒo nu ƒo ku ɖe nyateƒe ŋuti. Les chrétiens doivent être armés de la vérité. Míeƒo nu ƒo ku ɖe gbɔgbɔmeʋawɔnu eve ŋuti eye nyisɔ ye nye gbãtɔa yi va yi nye nyateƒe. Ta Kristotɔwo ɖo ɖa do nyateƒea vevie. Comme Dieu est la vérité. Abe aleke nye Mawu ŋutɔ nye nyateƒea. Jésus est la vérité. Yesu hã nye nyateƒea. La parole de Dieu est la vérité. Mawu ƒe nya nyateƒe wònye ta. La parole de Dieu nous encourage à nous revêtir de la vérité qui est une arme puissante pour saccager et détruire toutes les forteresses, les barrières, les obstacles qui sont devant nous. Mawu ƒe nya do mí ŋusẽ bena míado nyateƒe blibo la, bena míasɔ gba, míakaka eye míagblẽ futɔ ƒe mɔ sesẽ ɖe sia ɖe dome le ŋgɔ na mí abe mɔxenu ene. Et cette arme de vérité, la ceinture de la vérité que nous devons avoir sur nos reins. Eye ɖeke ƒe nyateƒea eye nye nyateƒe alidziblanu na mí yi ke míesɔ bla alidzi sesĩe. Nous ne devons pas nous séparer de la vérité de Dieu. Medze bena míaklã mía ɖokui ɖa tso le Mawu ƒe nyateƒe la gbɔ o. Le diable poursuit les guerriers chrétiens avec une arme puissante qui est le mensonge. Satana kplɔ Kristotɔ yi ke nye aʋawɔlawo ɖo kpakple eƒe aʋawɔnu sesẽ aɖe yi ke nye alakpadada. Le mensonge est l'arme la plus puissante pour détruire la vie chrétienne, pour détruire même l'Église. Aʋatsokaka ye nye gbɔgbɔmeʋawɔnu ɖe Satana yi ke zãna se gblẽna Kristotɔwo katã ƒe agbe kpakple hamea hã ƒe ekenɔnɔ. Et aujourd'hui, combien de fois nous ne voyons pas le mensonge sévir dans les églises? Egbea zi neni míekpɔna alakpadalawo alo alakpada sugbɔ le hamea me mahã. Lorsqu'on est rempli de mensonges, lorsqu'on pratique le mensonge, nous sommes automatiquement trouvés dans le camp de l'ennemi. Nous sommes gagnés dans le camp de l'ennemi. Nenye bena alakpada yɔ mí míame fũu alo aʋatsokaka le mía me la, ekema míenye aʋawɔlawo yi ke wole Satana dzi vɔ xoxo. C'est pourquoi Paul nous conseille que chacun de vous renonce le mensonge et chacun de nous dit la vérité à son prochain quand nous sommes membres les uns les autres. Enumate Paulo xlɔ̃ nu bena míagbe nu le aʋatsokaka gbɔ eye mía dome ame sia ame míato nyateƒe na mía nɔewo. Deuxième arme chrétienne, c'est la justice. Eye gbɔgbɔmeʋawɔnu evelia na Kristotɔ ye nye dzɔdzɔnyenye. Christ est mort. Kristo ku. Il nous a justifiés par son sang. Etsɔ eƒe ʋu la klɔ mía ŋuti alo tso afia dzɔdzɔ na mí. Nous avons été pardonnés. Wotsɔ eƒe nu vɔ̃wo ke mí. Nous avons été justifiés. Wotso afia dzɔdzɔ na mí. Comme quelqu'un qui n'avait jamais péché. Abe ame yi ke mewɔ nu vɔ̃ gbeɖe kpɔ ene o. Et nous sommes considérés comme des enfants légitimes de Dieu. Eye wobu mí abe mawumeviwo ene. Et lorsque nous sommes passés de la mort à la vie, nous sommes devenus une nouvelle créature en Christ. Le esime woxɔ mí tso le eku me va agbe me la, azɔ mízu nuwɔwɔ yeyewo le Kristo me. Notre mode de vie doit être différent. Nous devons marcher dans la justice. Ke míaƒe agbenɔnɔ la ato vo azɔ edze míazɔ le dzɔdzɔenyenye me. Ceux qui ne connaissent pas Dieu marchent dans le mensonge et dans l'injustice. Ame siwo menya Mawu la, wozɔna le alakpadada kple madzɔmadzɔnyenye me. Mais les chrétiens, ceux qui connaissent Dieu, Gake Kristotɔwo yi ke nye ame yiwo nya Mawua, sont appelés à marcher dans la justice. Woyɔ bena woazɔ le dzɔdzɔenyenye me. Et dans la marche de la justice implique la vie de sainteté. Dzɔdzɔenyenye ƒe azɔli la, enu yi ke wolɔ ɖe eme yia ye nye kɔkɔenyenye ƒe agbe. Afin de nous attacher à Dieu sincèrement et intimement. Bena míalé ɖe Mawu ŋuti nyateƒetɔe kplikplikpli. Donc, nous devons dire la vérité. Edze bena míagblɔ nyateƒe ɣesiaɣi. Nous devons marcher dans la justice. Míazɔ le dzɔdzɔenyenye me. Quel que soit le prix que cela va nous coûter. Meka ale yi ke míakpe fu le azɔlia me o. Aujourd'hui, nous allons voir troisième arme. Egbe míakpɔ aʋawɔnu etɔ̃lia. C'est l'évangile de paix. Ye nye ŋutifafa nyanyui la. Nous devons avoir pour chaussure le zèle que donne l'évangile de paix. Edze bena míatsɔ ŋutifafa nyanyui la ado afɔkpae. Et vous savez que le chemin sur lequel nous sommes, le chemin dans lequel nous marchons, est un chemin dangereux, glissant et plein des épines. Minya bena emɔ yi ke zɔm míele la enye emɔ yi ke vɔ̃ɖi, aŋudzamɔ eye wòɖiɖina hã. Les épines du diable. Futɔ la ƒe aŋudzawo. L'ennemi cherche à coup sûr à nous détourner parce que lorsque nous restons forts, solides dans le Seigneur, il risque de perdre son royaume. Elabena futɔ la ekplɔ mí ɖo ɣesiaɣi eye ne míele tsi sesẽ la, awɔe bena eƒe aʋakɔ alo eƒe fiasã mali ke o. Ta wòkplɔ mí be míage le mɔ la dzi. Mais la Bible nous dit que par toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous fortifie. Gake Biblia bena to nuwo katã me la, míewu dziɖulawo to ame yi ke doa ŋusẽ mí la dzi. Quelles que soient les armes que l'ennemi va utiliser, Meka aʋawɔnu yi ke futɔ la azã o la, nous les chrétiens, nous devons nous déterminer à rester fidèles à notre Seigneur Jésus-Christ. Mía Kristotɔwo la dze bena míanɔ te sesĩe, míaɖo mo vevie bena míanɔ te le Kristo la me. Et à marcher selon le principe de l'évangile qui nous a été annoncé. Eye míazɔ le nyanyui la ƒe nuɖoanyi yi ke wogblɔ na mí la nu. Paul avait dit, je n'ai point honte de l'évangile, Paulo gblɔ bena nyanyui la mekpea ŋu nam o. mais c'est une puissance de salut pour quiconque croit, du juif premièrement, puis du grec. Gake enye agbexɔxɔ ƒe ŋusẽ na ame yiwo katã xɔa edzi sena, Helatɔwo gbã eye. Hebritɔwo evelia. L'évangile a une grande puissance. Ee mawunya alo nyanyui la ŋusẽ le esi. Et lorsque l'évangile atteint la terre, Le esime ye mawunya kaka ɖe anyigba la dzia, toutes les ténèbres se dissipent. Evivitiwo katã woka hlẽ. L'évangile apporte la lumière Nyanyui la ehena kekeli va nɛ. Et transforme ceux qui marchent dans les ténèbres, les font passer des ténèbres à la lumière. Eye wòwɔnɛ bena ame yiwo le zɔli zɔm le viviti me la wova zɔna le kekeli nu azɔ. Et ils deviennent des fils de la lumière. Eye wozuna kekeliviwo. Ils marchent dans la lumière comme Dieu lui-même est lumière. Wozɔna le kekeli me abe ale si Mawu ŋutɔ nye kekeli ene. Non seulement ils marchent dans la lumière, Menye bena wozɔna le kekeli me ɖeɖe ko ils vɔ la, continueront toujours à répandre l'évangile pour gagner le monde des ténébreux à la lumière. Woakpɔtɔ nɔ mawunya kakam gbe sia gbe bena yewoakpɔ fifi ƒe xexeme vivitiwo katã ƒe ŋusẽdose eye woakpɔ kekeli. Car la Bible déclare: car quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. La Biblia gblɔ bena ame sia ame ke ayɔ Aƒetɔ la ƒe ŋkɔ la akpɔ ɖeɖe. On nous dit: comment donc invoqueront-ils celui en qui ils n'ont pas attendu, ils n'ont pas cru? Ke aleke gɔ̃ woayɔ ame siwo dzi woxɔ se la mahã? Et comment croiront-ils en celui dont ils n'ont pas entendu parler? Eye aleke woate xɔ ame si dzi ame si ŋuti woƒo nu ku ɖo wose kpɔ o ma dzi se mahã? Et comment en entendront-ils parler s'il n'y a personne qui prêche? Eye aleke woate se nya ni be ame ɖeke meli agblɔ nyanyui la o mahã? Et comment y aura-t-il des prédicateurs s'ils ne sont pas envoyés? Aleke gɔ̃ ye woate gblɔ nya nenye bena womedɔ nyagblɔlawo ɖa mahã? En fin de compte, Dieu qualifie ses prédicateurs, ses envoyés, qu'ils sont beaux. Eye mlɔeba la, Mawu le na kakaɖedzi alo le do ŋusẽ mawunyakakalawo bena woawoe nye ame nyuitɔwo. Nous sommes sauvés, nous sommes passés des ténèbres à la lumière, nous sommes appelés à répandre l'évangile et que tout le monde entier, Seigneur, le monde entier revienne à la lumière. Míekpɔ ɖeɖe, ɛ̃, nu nyui ɖe wònye gake enye dɔdeasi na mí bena míakaka mawunya bena xexea katã la ne wòakpɔ ɖeɖe wòava kekeli me azɔ. La Bible dit que les ténèbres ne régneront pas à toujours sur la terre. Biblia gblɔ bena viviti manɔ fia ɖum le anyigba dzi ɖaa o. La terre où il y a maintenant des angoisses, Anyigba yi ke fi dzie vevesese le fifia, la lumière doit se lever. Kekeli ɖo kle le afi ma. Et c'est le rôle de l'évangile. Eye nyanyuia ƒe dɔdeasi wònye. L'évangile est là, Nyanyuia eli vɔ. Se trouve dans notre bouche. Ele enume na mí vɔ. Il faut que nous, les chrétiens, nous nous levons pour prêcher l'évangile. Edze be mía mawuviwo la míasi te ne míaɖe gbeƒã Et mawunya la. lorsque nous annonçons l'évangile, Ne míele mawunya kakamea, nous sommes en train de détruire le mal. Ke míele enu vɔ dome gblẽm. Et nous sommes en train de construire le royaume de Dieu. Eye míele Mawu ƒe fiaɖuƒe la tum. Nous sommes en train de consolider le royaume de Dieu. Míekpɔtɔ le ŋusẽ dom Mawu ƒe fiaɖuƒe lae. Afin que tous ceux qui demeurent sous l'ombre de la mort trouvent la vie. Be ame siwo katã le ku ƒe vɔvɔli te la wo akpɔ agbe. C'est pourquoi l'apôtre nous recommande: Numate apostoloa ele bia tso míagbɔ bena. Mettez pour chaussure le zèle que donne l'évangile de paix. Mietsɔ ŋutifafa ƒe nyanyui la edzo yi ke le mea asɔ wɔ afɔkpa adoe. Et la parole de Dieu sauve parfaitement ceux qui s'approchent de Dieu par la foi, par Jésus-Christ. Eye amewo katã tena va na Mawu gbɔ to Kristo me alo to xɔse ɖe Kristo me la wokpɔna xɔxɔ. Rendons témoignage à Jésus-Christ Eye míanɔ ɖase ɖim tso Yesu Kristo ŋuti. Pour l'œuvre qu'il est venu accomplir dans ce monde pour notre salut. Le dɔ siwo wòva wɔ le xexea me ŋuti na mí ku ɖe míaƒe ɖeɖekpɔkpɔ ŋuti Et ta. soyons reconnaissants au Seigneur. Eye mina míada akpe na Mawu alo Aƒetɔ la. Et restons toujours dans le salut que nous avons obtenu. Eye míanɔ ɖeɖekpɔkpɔ yi ke míxɔ la me míalé me ɖe asi sesĩe. Afin de gagner toujours la bataille. Bena dziɖuɖu la nanyi míatɔ le aʋa la me. Quatrième arme, Aʋawɔnu enelia. C'est la foi. Ye nye xɔse. Nous parlons de la foi. Míele nu ƒom ku ɖe xɔse ŋuti. Hébreux chapitre 11, verset 1 nous définit la foi comme suit. Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta wuiɖekɛ kpukpui gbã eɖe xɔse gɔme ale. La foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration de les choses qu'on ne voit pas et une démonstration des choses qu'on espère. Xɔse enye mɔkpɔkpɔ na enu siwo wole mɔ kpɔm na kpakple enu siwo womekpɔna kple ŋku o la ƒe ɖeɖe ɖe go. Une démonstration des choses qu'on ne voit pas et une démonstration des choses de celles qu'on espère. Enu siwo le mɔ kpɔm na ƒe ɖeɖefia kpakple esiwo womekpɔna kple ŋku o la ƒe ɖeɖe ɖe go. Nous avons la foi qui sauve. Xɔse yi ke ɖena mea le mía si. Lorsque nous avons accepté Jésus comme notre sauveur personnel, Ne míexɔ Yesu abe na Aƒetɔ kple ɖeɖe nenea, automatiquement nous sommes passés de la mort à la vie. Kpata la míetso le ku me va agbe me. Nous sommes rachetés de Dieu. Míezu Mawu ƒe ame Nous ƒeƒlewo. sommes devenus un peuple acquis. Míezu Mawu ƒe dukɔ. Et la deuxième foi, Eye xɔse evelia, c'est la foi agissante. Ye nye xɔse yi ke nye dɔwɔwɔ ŋutitɔ. La foi qui accepte et reçoit favorablement toutes les promesses de Dieu. Xɔse yi ke to ŋusẽ me wòxɔna Mawu ƒe ŋugbedodo katã. Alors, la foi nous aide à triompher de tous les traits enflammés de l'ennemi. Xɔse wɔnɛ bena míekpɔa dziɖuɖu tso futɔ la ƒe aŋutrɔ bibiwo katã me. Et la Bible nous exhorte à porter le bouclier de la foi avec lequel nous pourrons éteindre tous les traits enflammés du malin. Eye Les traits enflammés du malin. Biblia le xlɔ̃ nu bena míado xɔse ƒe akɔtakpoxɔnu bena míanɔ tsitre sesĩe eye míaɖu futɔ la ƒe ŋusẽ dzi le eƒe aŋutrɔ bibiwo dada me. Ces traits enflammés sont Aŋutrɔ bibiawo nye le doute. Enye ɖikeke. Et lorsque le chrétien, nous avons le doute, nous perdons un peu notre foi, alors nous, nous trébuchons, nous tombons. Mía kristotɔwoa nenye bena míebu xɔse eye ɖikeke le mía me ko la ke mía akli nu adze anyi. Nous devons garder notre foi en Dieu, notre confiance en Dieu. Edze bena xɔse kpakple kakaɖedzi yi ke le mía si nenɔ mía me le Mawu me. Car ce que Dieu a promis, il l'accomplira à coup sûr. Elabena nu si ƒe ŋugbe Mawu do la awɔe ŋutidɔ godoo. Dieu ne ment pas, il dit la vérité. Mawu meɖena le akpa o, ke nyateƒe ko wòtona. Et nous devons rester fermes dans tout ce qu'il déclare. Edze bena míanɔ te sesĩe míaxɔ nu yi katã gblɔm wòle. Nous devons avoir confiance absolue à Dieu dans tout ce qu'il nous dit de faire. Dze be kakaɖedzi kplikpaa blibo ne le mía si le nu yi katã Mawu be yi la wɔ na mí la ŋuti. Et lorsque le chrétien véritable a la foi en Dieu, le diable essaie de mettre le doute dans son cœur afin de le détourner de la vraie foi qui sauve et de la vraie foi qui nous donne la force et la victoire. Ne kristotɔ ŋutɔŋutɔ yi ke si xɔse le eye wòka ɖe Mawu dzia, futɔ la dona aŋutrɔ yi ke nye ɖikeke ɖe bena yease agblẽ bena xɔse ke ɖena me la neganɔ esi eye xɔse ke xɔna nusɔmɔ gbɔ eye wòkpɔna dziɖuɖu le futɔ ƒe aʋawɔ me hã ne gblẽ edome le eme. Quel que soit le degré des traits enflammés du diable, Meka ɖeke futɔ ƒe aŋutrɔ bibiwo ƒe kpekpeme le o la, nous devons abonder toujours dans la foi. Edze bena míagba go ɖe asi eye míaƒe xɔsewo nɔ alolo ɖe dzi. Nous devons grandir dans la foi. Edze bena míasi le xɔse me. Parfois, comment nous allons grandir dans la foi? Aleke woasi alo míasi le xɔse me ɖo? Nous allons grandir dans la foi à travers la lecture de la parole de Dieu, Míasi le xɔse me to mawunya xexlẽ la me, à travers la méditation de la parole de Dieu, to ŋugblẽdeku ɖe mawunya ŋuti me, à travers une vie de prière, to gbedodoɖa me, une vie de consécration à Dieu. Ame ɖokui tsɔtsɔ ɖe anyi na Mawu ƒe agbenɔnɔ me. Et lorsque nous lisons la parole de Dieu, nous la méditons. Eye ne mi le mawunya xlẽm, mi le ŋugble dem ku ɖe eŋutia, Et lorsque nous fuyons le péché, eye mi le sisi le nu vɔ̃ et ŋgɔ, lorsque nous nous consacrons à Dieu, eye mi kɔ mía ɖokui ɖo anyi na Mawu ɖeka pɛ, nous devenons immédiatement amis de Dieu. Eye kpata la míazu Mawu ƒe xɔlɔ̃wo. Il nous confie une puissance. Eye wòatsɔ ŋusẽ ɖe ana mí. Il a dit, je vous donne le pouvoir de marcher sur toute la puissance de l'ennemi. Ebena kpɔ ɖa mena mi ŋusẽ be miazɔ futɔ ƒe ŋusẽ katã dzi. Marcher sur les scorpions. Miazɔ akekliwo dzi. Marcher sur la puissance du diable. Miazɔ futɔ la ƒe ŋusẽ dzi. Et rien ne vous nuira. Eye naneke meli awɔ vɔ mi o. Et lorsque nous nous attachons à Dieu, nous avons la ferme foi en lui, la ferme confiance en lui, nous recevons la puissance d'agir en son nom et de marcher d'une manière triomphante. Ale ne míete gogo Mawu eye eƒe ŋusẽ blibo la katã le mía me la, míakpɔ ŋusẽ bena míazɔ futɔ la ƒe ŋusẽ dzi dziɖuɖutɔe. Il a dit aux apôtres, ne vous éloignez pas de la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Egblɔ bena miga etrɔ apostolo bena miga dzo le edu alo xɔ kɔkɔ la gbɔ alo kɔkɔ la me hafi boŋu miaxɔ ŋusẽ yi ke ava mia dzi. Vous recevrez une puissance. Miaxɔ ŋusẽ. Le Saint-Esprit survenant sur vous. Gbɔgbɔ kɔkɔe aɖiɖi ɖe mia dzi. Et vous serez mes témoins. Eye miazu nye ɖasefowo. À Jérusalem. Le Yerusalem. Dans toute la Judée. Le Yudea katã. Dans la Samarie. Le Samaria. Et jusqu'aux extrémités de la terre. Va se ɖe anyigba ƒe seƒe ke. C'est grâce à cette puissance salvatrice. Ŋusẽ yi ke le kpɔkpɔ ƒe ŋusẽ ta ye. Que nous autres en Afrique, nous avons eu la parole de Dieu. Míawo hã le Afrika Mawu nya va ɖo mía gbɔ. Que nous avons été sauvés. Eye míawo hã mi kpɔ ɖeɖe. Et cet évangile a le pouvoir de sauver l'humanité tout entière. Eleke ƒe Mawu nya la ŋusẽ le si bena wòaɖe ameƒomea katã. Restons toujours attachés à Dieu. Mina míakpɔtɔ lé ɖe Mawu ŋuti. Ayons la foi en lui. Mina míaɖo xɔse ɖe ema dzi. Et lorsque nous sommes attachés à lui, nous marchons dans la fidélité, dans une vie de sainteté. Eye ne míele lé Mawu ŋuti la ke míazɔ le nyateƒe kpakple anukware kpakple nyateƒe ƒe agbe me. Notre vie Míaƒe agbea. Sera elle-même l'évangélisation pour le monde. Míaƒe agbea ŋutɔ ɖeɖe la anye Mawu nya kaka alo Mawu nya nyui gbɔgblɔ na dukɔwo katã Nous xexea me. devons nous éloigner de ceux qui vivent dans le désordre. Edze bena míate ɖe ha tso amewo katã nɔna agbe alo yaka ƒe agbe. Nous devons nous éloigner de tout frère qui vivent dans la débauche, Edze be míate ɖe ha tso nɔviŋutsu ɖe sia ɖe ke le nɔna agbe le ahasi wɔ me. De tout frère, tout ami qui marche dans la magie et dans l'occultisme. Nɔvi ŋutsu alo nyɔnu ɖe sia ɖe ke le agbe nɔm le akunyawo kpakple vivimeŋusẽwo zazã me. Et nous devons marcher dans la parole de Dieu. Ke boŋu míazɔ le Mawu ƒe nya la me. Nous devons marcher dans la fidélité à Dieu. Míazɔ le nuteƒewɔwɔ me le Mawu ƒe ŋkume. Car Dieu a toute puissance sur toutes les créatures. Elabena ŋusẽ le Mawu si le nuwɔwɔwo katã dzi. Toutes les créatures qui sont en haut, dans l'air, Nuwɔwɔwo katã yi ke le dziƒonutome kpakple ayame. Qui sont dans la terre, qui sont sur la terre, Yi ke le anyigba dzi kpakple qui sont anyigba ƒe sous tume. La terre Yi ke le anyigba ƒe tume. Et qui sont dans la mer. Yi ke le atsiaƒu me hã la. Dieu domine toutes ces créatures. Mawu nyi agbo ɖe nuwo katã Il dzi. A toute puissance sur eux. Ŋusẽ le esi le nuwo katã Et dzi. il confère aux chrétiens cette puissance. Eye ŋusẽ ya wòsɔ na kristotɔwo. Et lorsque nous avons cette puissance, Ŋusẽ ya le mía sia. L'ennemi prend la fuite devant nous. Futɔa asi le ŋgɔ na mí. N'ayons pas peur. Migana míavɔ̃ o. Restons attachés à Dieu. Mina míalé ɖe Mawu ŋuti kplikplikpli. Vivons une véritable foi Mina míanɔ agbe le xɔse nyateƒetɔ me. Et marchons dans la vérité. Eye míazɔ le nyateƒe la me. Marchons dans la justice. Míazɔ le dzɔdzɔenyenye me. Marchons dans la fidélité. Míazɔ le nuteƒewɔwɔ me. Ainsi, Alea ye nous serons les vrais guerriers du Seigneur. Míanye aƒetɔ la ƒe gbadagba sesẽwo. Prenez le bouclier de la foi qui peut éteindre tous les traits enflammés du malin. Míalé xɔse ƒe akɔtakpoxɔnu me ɖe asi sesẽ bena míate ŋu aɖu futɔ ƒe aŋutrɔ bibiwo yi ke le da la dzi. Alors, j'avais déjà annoncé que ces traits enflammés, nous avons cité le doute. Míegblɔ bena aleke ƒe aŋutrɔ bibiwo ɖe wo dometɔ ɖewoe nye ɖikeke. Ces traits enflammés aussi sont les pensées impures, Leke ƒe aŋutrɔ bibiwo gba nye tamesusu makɔmakɔwo. Le désir de désobéir à Dieu, Eye didi ke le mía bena mía a mímaɖo to Mawu o. La rébellion et la convoitise, Aglãdzedze kpakple nudzodzrowo et enfin la crainte. Kpakple vɔvɔ̃. Mais avec ce bouclier, Vɔ gakpe ɖeke ƒe nous akɔtakpoxɔnua. Pouvons bloquer toutes les attaques de l'ennemi. Míate ŋu axe mɔ na futɔ la ƒe nu yiwo katã wòada ɖe mía gbɔa. La foi est un bouclier défensif et bouclier offensif aussi. Ɛɛ akɔte xɔse kɔtakpoxɔnua enye ɛɛ míaƒe mɔxenu na mí kpakple enu yiwo katã mí gbɔ sɔnɔ sɔnɔ aʋa Ça hã. Nous aide à barrer les coups de l'ennemi et ça nous aide à avancer pour attaquer l'ennemi. Ewɔnɛ bena ɛɛ futɔ ƒe aŋutrɔ yi ke wòada la míase xe mɔ nɛ eye míagase ɖe futɔa dzi eye míada aŋutrɔe. Que le Seigneur nous aide ce soir Aƒetɔ ne kpe mí ŋuti le fiasi ya. À prendre toutes ces armes. Eye be míasɔ ɖeke ƒe aʋawɔnuwo katã kpla yi. Afin de tenir ferme dans les mauvais jours. Ne míanɔ te sesĩe le ŋkeke vɔ̃ɖiwo dzi. Car nous n'avons pas à lutter contre le sang Elabe ni la chair, mímele aʋa kple ŋutilã kpakple eʋu o. mais contre les ténèbres, Gake míele aʋa kple vivitiwo, les esprits invisibles, gbɔgbɔ makpɔmakpɔwo, les autorités de l'ennemi, efutɔ la ƒe ŋusẽtɔwo, les esprits dans les lieux célestes. Gbɔgbɔ vɔ̃ yi ke le dziƒonutowo me. Et c'est avec eux que nous combattons. Woawo míele aʋa wɔm kpli. Et le combat n'est pas physique. Eye ɖeke ƒe aʋa la menye ŋutilã ƒe aʋa ye o. Le combat est invisible. Le combat est invisible. Aʋa la menye nukpɔkpɔ kple ŋku o. C'est pourquoi nous devons prendre ces armes qui sont des armes aussi invisibles Mate míɖo la sɔ aʋawɔnu yi ke womekpɔna hã kple ŋku o. pour combattre Be míawɔ aʋa ya. afin de gagner la bataille. Bena míaɖu aʋa la dzi. Et quand le Seigneur sera de retour, Ne si Aƒetɔ agatrɔ va la, il nous dira: wòagblɔ na mí bena, Bon et fidèle serviteur, mienye subɔla nyui kpakple nuteƒewɔlawo. Entre dans la joie de ton maître. Yi ɖe woƒe Aƒetɔ la ƒe dzidzɔ me. Soyez bénis ce soir Woyra mi le fiasi ya. Et continuez toujours à méditer Éphésiens chapitre 6, verset 10 à 18. Mikpɔ nɔnɔ degbe ku ɖe Efesotɔwo ƒe agbalẽ eta ame 10 kpukpui taflatse eta 9 kpukpui ame 40 va se ɖe ame 90 dzi. Et prions toujours le Seigneur. Eye miado gbe ɖa na Aƒetɔ la ɣe sia ɣi. Jeûnons Miatsi na ŋdɔ hã. Et demandons au Seigneur de nous revêtir de toutes ces armes. Miabia bena Aƒetɔ nedo aʋawɔnuwo yiwo katã na mi. Que le Seigneur vous bénisse. Aƒetɔ neyra mi. Bonne nuit. Ezã nyui na mi katã. Notre Père, notre Dieu, Mía Tɔ kple míaƒe Mawu. Nous bénissons encore ton nom. Míegayra wò ŋkɔ zi ɖeka ke. Qui sommes-nous? Mekawo míenye? Nous qui sommes des poussières. Míawo yi ke nye avuvudedewo. Mais tu as fait de nous, Seigneur, des fils légitimes, Ètsɔ mí sɔ wɔ eviwo vavãe. Des royaumes de sacrificateurs pour Dieu ton Père. Èwɔ mí ebena eviwo eviwo fiaɖuƒewo ƒe vɔsalawo nene. Et pour vaincre dans ce monde, Eye míaɖu dzi le xexea mea. Et tu nous as donné des armes spirituelles avec lesquelles nous devons combattre pour gagner la bataille de chaque jour. Ègatsɔ gbɔgbɔmeʋawɔnu be míasɔ aʋa eye míaɖu gbe sia gbe ƒe aʋa dzi. Nous demandons de nous fortifier, Míebia bena nàkpe ɖe mía ŋuti nàdo mí ŋusẽ. De nous aider Nàkpe ɖe mía ŋuti. À nous attacher à toi et à toi seul, Bena míalé ɖe ŋutiwò, wò ɖeka ƒe ŋuti ko. À marcher fidèlement selon tes ordres, Mía azɔ le woƒe ɖoɖo nu pɛpɛpɛ. Selon l'évangile de paix, Le nya ŋutifafa nyanyui la ƒe nyawo nu. Dans la vérité, Le nyateƒe me. Dans la justice, Le dzɔdzɔenyenye me. En nous éloignant de tout ce qui peut t'offenser. Eye míate ɖe xa tso nu yiwo katã awɔ vɔ mí la Je gbɔ. Te confie toute ton église Nu yiwo katã nye hawo me la mísɔ de asi na wò. Partout dans le monde, Le xexea katã me la. Tous les chrétiens qui sont dans le monde. Tɔ yiwo katã le xexea katã me. Étends ta main de délivrance. Aƒetɔ ɖe didi wo ɖe Étends ta main de protection. Ƒe amete kpɔ asi ne nɔ dzi. Et revêt tous ces chrétiens de ton armure. Aƒetɔ do awu alo gbɔgbɔmeʋawɔnu na Kristotɔwo katã. Et partout, qu'ils soient toujours victorieux. Afi katã wonɔ la Aƒetɔ woanye dziɖulawoe. Pour que ton nom soit glorifié en eux. Bena woƒe ŋkɔ ŋuti nekɔ le woame. Dans le nom de Jésus, Le nous Yesu avons ƒe ŋkɔ prié. do gbe ɖa le. Amen. Amen. Awo wòe nye aʋawɔla. Awɔ aʋa.